Kua tīmata te pahore haere o ngā tuarā o ētahi Māori e āwhina ana i ngā mahi whakatikatika i roto o Ōtautahi. Tata ki te kotahi wiki i muri mai i te rū whenua, ā, kei te kitea te ngenge o ētahi i te nui o ā rātou mahi me te uaua o te moe i ngā pō. Mō te roanga ake o ngā kōrero ka whakawhiti atu anō tātou ki tā mātou karere i Ōtautahi arā, ki Kīngi Kiriona. Kīngi. Scotty, he nui ngā whare kua turakina i Ōtautahi pērā me te whare kei muri i ahau. Nō reira, kua tino pukumahi rawa atu te hunga turaki whare. Nō te rangi nei i mau i ahau ētahi, he Māori, ā, e kī ana rātou ko te wā tuatahi tēnei kua pēnei rawa te nui o ā rātou mahi. Ko te tukituki me te turaki whare, he mahi kua whāia e Bay Haika mō te 21 tau. Ahakoa tēnā, hei tāna, korekore rawa ia i whakaaro ka pēnei rawa tōna pukumahi. Are you glad to be working in demolition at this point in time? Not really. I like the little houses and things, this is a bit much. E ai ki a Bay, ko te tūraki i tēnei hōtēra i te takiwā o Lincoln, he mahi kotahi marama te roa i mua. Engari nā te nui o ēnei momo mahi, mai anō i te rū whenua, kua oti kē i a rātou i te 5 rā. Flat out, would be working 24/7 if we could, but we can't because there's, there's actually not enough demo crews in Christchurch, I think, at the moment to do the amount of work that's needed. For the earthquake to have happened, I'm glad to be a part of it to help out. Yeah. I kō tata atu i Lincoln, i tūpono hoki mātou ki a Ricky Smart, kua 18 tau e mahi ana ki runga i ngā rori. Nothing ever like this before. It's just sort of blown us away really, but you do what you can and try and keep your head up and just keep moving forward, eh? Day by day, breath by breath, really. Yeah, it's about all you can do. He rā e tō, he rā e ara mai anō a Ōtautahi i te aroha me te pukumahi o ēnei kaimahi Māori. Hei whakaahua i te nui o ngā moni ka pau i runga i ngā mahi whakatikatika rori, e ai ki te Tāhuhu Rangapū o te Kaunihera o Waimakariri, e 200,000 tāra te utu ki a rātou ia rā mō ō rātou rori, me te aha he iti iho tō rātou kaunihera i tō Ōtautahi nei. Nō reira kei te nui haere te nama. I mau hoki i ā mātou kaiwhakaahua tētahi whānau, he Māori te pāpā, kua mate ia ki te whakahoki i ana tamariki whāngai e toru ki te tari āwhina i ngā whānau i te tanukutanga o tō rātou whare. Hei te ono karaka o tēnei pō puta ai tēnā pūrongo ki runga i tēnei hōngere. Scotty. Ka pai kē hoki koe, Kīngi, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama.